Káringar sem ríðu lögum og lofum í þessum leik heldu áfram sinni sókn. Bassett kemur út úr markinu, nær ekki að hreinsa almennilega frá og boltinn berst til Kristínar Sverrisdóttur sem lætur vaða á markið, sér að Bassett er alltof framarlega og hún nær ekki að koma sér í markið, en þetta hafnar í markinu hjá Katrínu Sverrisdóttur. 2-0 fyrir KR og það urðu lokatölurnar í leiknum í hálfleik. En ærslin í síðari hálfleiknum voru talsvert minni heldur en í fyrri hálfleik. En KR náði þó að rétta hlutsinn. Kristín Sverrisdóttir sem kom inn á sem varamaður skoraði fyrir KR á 67. mínútu. Gerir þetta vel, frábær sending inn fyrir vörn Vals og Kristín Sverrisdóttir einu óvölduð og sendir boltan framhjá Megan McCrae í marki Vals. Laglega gert hjá Kristínu og minkar muninn í 3-1. Og fagnaði því vel ásamt sínum liðsfélögum í KR. Rutan markið var lítið dauðafæri í síðari hálfleiknum. KR-ingar þó kannski líklegri til að skora. En lokatölur í þessum Reykjavík.